Sumiseka Simakade sumiseka Simakade sezulu. Sumiseka Simakade, sumiseka Simakade. Hey! Sikhala kuwe Thixo, wena sifa. Sikhala kuwe Thixo, wena siphendula. Asinako ukuyimnina Thixo ingcwele. Abona ukuphilisana nenyaniso yakho. Thank you, Jesus. Yo! Yes, Lord. Ah, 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 ah. Njalo Thixo. Sikhonza uThixo njalo. Sidwedwele Simakade. Sidwedwele Simakade. Sidwedwele Simakade. Yes, Lord. Yes, ngamandla. Like on the day of Pentecost. Come to us, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Bring down the rain, Lord. Bring down the fire, Lord. Do whatever you want, Lord. We are ready. Do it, Lord. Do it, Lord. Abutholo. Moya wakho ingcwele mawuhlale phakathi kwethu usibonakalisa uba wena uthi unguThixo, uthi unguThixo abantu bonke, awungeke wasishiya, awungeke wasishiya Moya oyingcwele. Mana njalo ke Thixo. Siyabonga, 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 siyabonga Thixo. Sibulela wena ungena kwakho Thixo. Sibulela ubona izinto zakho Thixo. Sibulela uhlangulo kuwe. Ufike uchikimise, Thixo olungileyo, kwabo baselungileyo basehlabathini, Thixo olungileyo, kodwa belazi izwi lakho Nkosi, befundisiwe ngawe Thixo olungileyo. Ngoba nikisazele ekuseni nje Thixo olungileyo, bakhumbule kuwe Moya Oyingcwele. Siyabonga Kumkani, siyabonga Somandla. Phakathi kwawe. I need you. If there's anyone that has got a special request, Isicelo nje esikhethekileyo continue playing under this anointing. Phantsi kwale ntambiso. You can just come and stand here and we will pray with you Siza kuthandaza nawe believing that God is going to answer prayer. Sikholwa uba uThixo uza kuphendula. I come, I need thee. I need oh, I need thee every hour. I come. Let us all pray. Father, in the name of Jesus. As your children of God have honored the call to come forward, Lord. Under this anointing, I pray that every request that they have in their hearts, O God, whatever the desire, O God, shall be granted unto them according to your will and according to your grace and mercy, Lord. For the Bible says that we should rejoice in thee, and you shall give us, Lord God, the desires of our hearts. I pray in the name of Jesus Christ, the King of Kings, that whatever was a stumbling block before their success, that stumbling block must be removed right now as we pray in the name of Jesus. That the power of the Holy Spirit shall fill, Father God, every void in their lives. That they shall move, Father God, under the unction of the Holy Ghost, Father God, and claim what is rightfully theirs. Because you have redeemed them, Lord God, and every redemptive blessing belongs to them in the name of Jesus. Whatever, Lord God, is their need, let it be, Father God, today that your Spirit is going to walk through them. If they need some form of healing, let it be done. If they need some redemption, let it be done. If they need anything to succeed in this worldly life of God, let it be done in the name of Jesus. Whatever it is, as you said in your word, when we pray believing that whatsoever that we pray for in faith, he shall have it. Let them have it right now. Father God, by faith in the name of Jesus Christ. Father, we believe in the blood that has sustained us for all these years. And I believe that today, their answer is coming. Grant it, Lord, is my prayer. In the name of Jesus Christ, our Lord and Savior. Amen. You may be seated. Let's give the Lord our praise. As we stand, Singaphakama sime ngeenyawo. All other preliminaries will be done later. Ezinye nezinye izinto zizakwenziwa. But I wish to welcome two guests in the house. Funa nje ukwamkela nje iintwendo zethu ezimbini. Ubaba Paul, can you please raise on your feet and just do this? Amen. God bless you. Amen. That is their husband to Sister Judith. Hallelujah. Umyeni ke. When I say makatende kaJesu, we mean it. Hallelujah. When we say God is faithful, we mean it. We have seen him in action. Hallelujah. He answers prayer. There are no walls that can block our prayers. When we call upon the name of the Lord answers. Here is a testimony of the goodness of the Lord. Glory to Jesus. Him that the Son of God set free is free indeed. Ukhululekile. God answers prayer. Thixo iphendula. He is faithful. Uthembekile. When we say Mazuva Ose, Makatende kaJesu, He is faithful every day, every hour. If He can do it for Sister Judith, He can do it for you. Akwazi uyenza kuwe. What a wonderful God we serve. Amen. He answers all prayer. It doesn't matter what kind of prayer you pray. Ukuthi ngophi umthandazo. All these years, Yonke le we've minyaka. been praying and we've got testimonies of how good God has been to us. UThixo uhleli njani If you nathi. don't believe it, If uyayikholelwa ask loo nto, me. buza kumlungiseleli. Amen. Amen. And we've also in the house, Sister Rebecca. Phakathi kwethu. Please rise, my sister. Amen. Uphakame Sister dadewethu. Rebecca, please. Amen. God bless you. Amen. Hallelujah. And I believe that Brother Tumelo has written here some testimony. Sister Rebecca, amen. Sister Hayi ke Rebecca. Sister Rebecca ukhona. Uzasiculela dadewethu. There is no way we can miss you. Asikwazi Amen. ukuphosana nawe. When we could see you on that one item from YouTube, Xa sithe you must do it today. Funa kuyenza. Amen. Do it for us. Ngoba ngizabula Amen. Sing for us, my sister. Amen. Amen. I greet you all. Amen. Amen. Jerusalem, Jerusalem, lift up your voice and sing, Hosanna, Hosanna, Hosanna in the highest. Hosanna. After the preaching, there's going to be another song. Emva kwentshumayelo Amen. kukhona Isinda ayiphelanga. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. Amen. We give the Lord a hand of praise. Amen. Amen. Now, I want us to go to the Word, Ake siye ezwini. And it's going to be a very long sermon. Noko izaba intshumayelo endana. Amen. Amen. How can I forget? Please rise, my girl. Phakama ntombi yam. God bless you. Because it's Amen. Amen. Wow. I can tell that we are growing. Bona ukuthi Ah, God is good, eh? Thixo ulungile. Eh? Mwana, God bless you. Good to see you again. Avuye ukubona Ne? After such a long time, ne? emva God kwexesha bless you. elide. Nkosi kusibona. All the way from Mama's Khawuphakama. Suka ngapha eMamasbury. Ha, ha, ha. God bless Stand up, you. my sister. Nkosi Ah. kusibona. Oh my, God is good, eh? Thixo ulungile. Wow, we serve the Lord, amen. For a better day, amen. Wow. Mamvelo, God bless you. Ukubule kudala. Masimkhonze Mamvelo. It's been a while. Amen. Oh my, God bless you, Mama. Amen. It's been a long time, eh? Yes, Sister Tembeka. Maka Tembeka. God bless you, dear. Amen. Good to see you again. Amen. All right. And any other person that I never said God bless you, God bless you. Omnye nomnye ngathanda inkosi kusikelele inkosi kusikelele. Singama ngenyawo. Eh, You can rise. Amen. Luke chapter 17. Luka isahluko seshumi nesixhenxe. Verse 26 Umqolo wamashumi amabini anesithandathu up to verse 30. uya kumqolo wamashumi amathathu. I'm going to try by the grace of God Ndizawuzama ke ubabalo lukaThixo to bring perspective ndizame ukubonakalisa to this scripture. Kwesi sibhalo. If you were there last week Uba ubukhona kwiveki epheleyo or you followed up on YouTube, or uye wajonga nakuYouTube, it's a kind of like trying to add kukongeza nje to the statement that I made khona intetho bendike ndayithetha that this scripture ukuba esi sibhalo is about Jesus Christ our Lord. singoYesu Kristu inkosi And yethu. Before I forget, Phambi kokuba ndilibale I want to say thank you ndifuna ukuthi enkosi for those sweet messages kuloo miyalezo ibimnandi kakhulu that I received eye wayifumana from various people kubantu ngabantu abahlukeneyo that were saying babesithi kuyo half day, half full. I received those messages and they were so lovely. Uyifumene loo They encouraged me. mihle kakhulu ibivuselela. I was so blessed. I did not know that I am so sweet in your tongues. Bengayazi ukuba ke ungumntu omhle kangaka kuni. I always thought I'm this horrible person. But the way you spoke there, Kodwa those indlela messages, eniyathetha ngayo imiyalezo it made me feel good. Menze waziva kamnandi I'm kakhulu. not actually good, I'm Buddha. Amen. Ziva kamnandi. Yeah, so thank you so much. Enkosi kakhulu. In Xhosa we say nangamso. In Xhosa saying that I don't know whether I should say even tomorrow, but it means thank you so much. Uthi ke enkosi. Amen. So are we ready? And I hope that you are going to be praying with me Themba ubana uthandaza nam that my voice might not fail me. Athi ukuba ilizwi lakhe lingasileli. Amen. Because yesterday I was preaching somewhere Izolo beshumayela and endaweni I'm preaching again today. Namhlanje uyaphinda uyashumayela apha. I don't know why I said in the beginning of the year Yazi bakutheni bethe ekuqaleni that konyaka if there's a year that I'm going to preach is this year. uba kukho unyaka azawushumayela ngamandla kuwo ngulo I nyaka. don't know why I said that. Akayazi uba bekutheni Maybe it was not me. Singavele inguyanga Maybe it was God. ibinguThixo. Amen. Luke chapter 17, verse 26 to 30. The Bible says, Ithi ibhayibhile And as it was in the days of Noah, njengoko kwaye kuhle ngemihla kaNowa so shall it be also in the days of the Son of Man. koba njalo nangemihla yonyana womntu. Now the emphasis Apho kugxininisa is on the Son of Man. unyana womntu. Now the question is, Uthi umbuzo who was the Son of Man? yangubani unyana womntu? Okay, we're going to get that. Sizawufika kuloo ndawo. They did eat, Babesidla they drank. babesela. Are we not eating? Asityi. Are we not drinking? Asiseli. Don't tell me that you're not drinking. Ungandixeli uba asiseli. We do drink. Siyasela. It depends on what you drink. Xhomekeka uba kusela ntoni. But we do drink. Kodwa ke siyasela. They married wives, Babezeka, they were given in marriage babesendisa until the day that Noah entered into the ark kwade kwayimini awangena ngayo uNowa emkhombeni. And the flood came Wafika unogumbe and destroyed them all. Wabatshabalalisa bonke. Likewise, also as it was in the days of Lot, Njengoko kwaye kunjalo nangemihla kaLote, they did eat, babesidla, they drank, babesela, they bought. Babethenga. Are we not buying? Asithengi. So if we are eating Uba siyatya, and we are drinking siyasela, and we are marrying siyendisa, and we are given in marriage and siyazeka, we are buying, siyathenga, they sold, babethengisa, they planted, they babetyala, builded. If we are babesakha, selling and we are planting nathi and we are siyatyala, building, siya we are in the spirit sikulokela moya of the day. Walaa mini. How many remembers the message that says, "How was it then?" Bana bangabe bakhumbula uba message esithi kwakunjani. Now, but the same day that Lot went out of Sodom, it rained fire and brimstone from heaven. Kodwa ngemini awaphuma ngayo uLote eSodom kwana umlilo nesalfere ezulwini and destroyed them all. Batshatyalaliswa bonke. Even thus shall it be in the day when the Son of Man is revealed. Kuya kuba kwanjengoko ngemini atyhileka ngayo unyana womntu. The prophet says that sometimes prophecy is in a compound form. Umprofeti uthi ngelinye ixesha isiprofeti siye sithethe izinto ezimbini ezahlukanayo. And prophecy can speak of, if you listen to what God says, it can speak of something that is happening now. Uthi isiprofeti siyakwazi Of ukuthetha into something eyenzeka to come. ngoku or into eza kwenzeka. It can also relate to something that has happened before. Ingathetha nangento egqithileyo. All right, let's close our eyes as we pray. Sivala amehlo ethu. Thixo olungileyo, egameni lenkosi yethu Yesu Kristu, nasekuseni nje siyabulela ukugcinwa nguwe nokufihlwa nguwe. UnguThixo wethu namhlanje usengusimakade kwinto yonke kuthi. Sinikela ke le nkonzo nako konke esandleni sakho esinamandla egameni lenkosi Yesu Kristu umsindisi wethu. Amen. You may be seated. Amen. Now for a title, Isihloko, The One That Was to Come. Lowo wayeza kuza. Amen. Amen. So it's one person Umntu umnye lo that was to come, wayeza kuza. Not sons of men, Nothi oonyana, Son of Man. Unyana womntu. I'm not sure if Malachi is in the house. Is he in the house? Not yet. Yazi noma- Okay. That prophet is taking long. Lo mprofeti uthatha ixesha. Amen. For a subject, Umxholo, understanding the ministry of Elijah. Ukuqonda ulungiselelo lukaEliya. Maybe I'll be tempted to go and write on the board, but Kusenokwenzeka ke I hope I don't. kubekho into ezindisayo ndiyobhala ebhodini kodwa ndiyathemba ke azizubakho. What we need to understand is Ntoni ekufuneka siyiqondile? What kind of people did Noah have to deal with? Yayingabantu abanjani kwakufuneka uNowa aqubisane nabo? Then you have to go back to that message that says, "How was it there?" Funeka kubuyele kulaa melezo ukuthi ke kwakunjani We need to ngoko. Understand who is the Son of Man. Kufuneka simqondile ngubani unyana womntu. And we also need to understand the Son of Man, or should I say, the Son of Man in the Son of Man. Kufuneka simqondile ukuba unyana womntu ongoyena kunyana womntu. And also we need to understand who is Elijah. Funeka sibe nako nokuqonda uba ngubani uEliya. We need to understand the relationship between the prophet and the word. Funeka sazi ubudlelwane phakathi kwelizwi. And we also need to understand that the coming of the Lord Jesus Christ is past due. Funeka sazi ukuthi ukuza kwenkosi idlulile. Amen. It's like long overdue. Thetha ukuthi loo nto yinto edlulileyo. Bekumele uba selefikile. You are supposed to come. Lifikile ixesha lakhe. The time has come to pass. Ladlula. Pass. Hallelujah. Amen. Now, in the message, Ngoku the kumyalezo date of Jesus Christ, buThixo bukaYesu Kristu, the prophet says, uthi umprofeti, Noah had some faithful ones in that day. Noah wayenabantu abanyanisekileyo ngelaa xesha. And God uThixo is having faithful ones today. Unabo abanyanisekileyo nanamhlanje. In this hour. Kule yure. Amen. God is having faithful people, uThixo unabantu abanyanisekileyo, men and women amadoda nabafazi that are faithful to God. Abanyanisekileyo kuThixo. Amen. Amen. And the Holy Spirit uMoya oyiNgcwele is dwelling in them. Uhleli kubo. So those that said amen, they are the only ones who got the Holy Ghost. Ngabo bodwa abanoMoya oyiNgcwele. Because I said men and women, ngoba ndithe amadoda nabafazi. But I hear three people saying amen. Ndive nje abantu abathathu abathi kunjalo. Let me say that again. Andiphinde kwakhona. They are filled with the Holy Ghost. Bagcweliswe nguMoya oyiNgcwele. And because they are filled with the Holy Ghost, and ke nxa babegcweliswe nguMoya oyiNgcwele, they have the Son in them. Banonyana kubo. Amen. Amen. Are we together? Siyavumelana. Now, for us to understand who is the Son of Man, ukuze ke sibe nakuqonda ngubani lo yena nyana, we have to take some few scriptures funeka sithathe nje izibhalo ezimbalwa to check what does the scripture say. Ukujonga uba sithetha ukuthini kanye kanye. Let's go to the book of John chapter 3, Masiye kwincwadi kaYohane isahluko sesithathu, verse 3, sorry, verse 13 to 15. Umqolo weshumi elinesithathu kuya kumqolo weshumi elinesihlanu. According to me, Ngokukwam, the term Son of Man, le ntetho ithi unyana womntu, it means a prophet. Ithetha umprofeti. Are we together? Siyavumelana. But in this instance, kodwa kulena when indawo, it says the Son of Man, xa thi when oyena nyana the womntu- Son of Man xa thi is revealed, xa thi oyena it's nyana got womntu specific mkhulu reference utyhiliwe, to the Son of Man, ibhekisa ke Jesus Christ, unyena nyana womntu when mkhulu, Jesus uYesu Kristu. Christ Xa uYesu Kristu is to be revealed. Kufuneke etyhiliwe. The how part, we Ityhilwe might njani get ke? to it. Siza kufikelela But kuyo. we've got this understanding Kodwa sinale ndawo that the siyiqondayo scripture has got the reference to Jesus Christ. ukuba esi sibhalo sibhekisa kunyana womntu Yesu Okay, let's Kristu. hear what John 13, 3 verse 13 to 15 says. Masive apho uYohane isahluko And no sesithathu. Man has ascended up to heaven, Akukho namnye unyukileyo waye emazulwini, but he that came down from heaven, lo yedwa wehla ephuma emazulwini, even the Son of Man. Unyana womntu. Who's that? Bani lowo? Mandingathethe ndedwa ngathi ndisemangcwabeni. Must not speak alone here like I'm in the Thank you. grave. Now, Nkosi. now we are feeling alive. Ngoku ke Are we in agreement here siyavumelana apha that this scripture uba esi sibhalo speaks of the Lord Jesus Christ? Sithetha ngenkosi uYesu Kristu. And it says, the Son of Man, Ethi unyana which is in heaven. Lowo usemazulwini. But where was Christ Ebephi uKristu when he was speaking these words? Ngoku athetha la mazwi? He was here Wayelapha on earth, esemhlabeni, standing among his disciples. eme phakathi kwabafundi And bakhe. he says, Wathi, the Son of Man, unyana womntu who is in heaven, losemazulwini, yet he kodwa was yena the Son of Man. wayengunyana womntu. Because why? Ngoba He kutheni? was a God prophet. Kuba wayengumprofeti onguThixo. Are we together? Amen. Because all others ngoba bonke abanye after him emva kwakhe were prophet messengers. Babengabaprofeti izithunywa. Iyavakala. Now it says here, and as Moses lifted up the serpent in the wilderness, njengokuba ke uMoses wayiphakamisa inyoka entlango, even so must the Son of Man be lifted up. Umele kukuphakanyiswa ngokunjalo unyana So womntu. the Son of Man, Unyana womntu, God uThixo made manifest weve in the wabonakaliswa flesh, enyameni, according to John ngekwencwadi kaYohane chapter 1, sahluko sokuqala, verse 1, umqolo and wokuqala, also verse 14. Napha kumqolo In the weshumi beginning ithe kuqalekile was the Word, and the Word ulizwi was with God, wayekunye and the noThixo Word wayelizwi was God, enguThixo, and the Word and ulizwi became flesh. wayenyama. So this is the Son of Man. So lona ngunyana womntu. Because Ngokuba- the qualification ngokuba is in the Old Testament. ipha When kwiTestamente Moses endala. spoke, Xa Moses he wathetha, said, wathi, "I am the pattern wathi, for "Mna his ndiyiyo coming." into ebonakalisa How ukuza did he kwakhe. say so? Wathetha njani The njalo? Lord God uThixo will send you uyakuthumela a prophet umprofeti like unto me. ofana nam. So Christ came Kristu as a what? As a ntoni? As a prophet. As umprofeti. In the flesh, he Enyameni. Was God prophet. Wayengumprofeti onguThixo. Hallelujah. He fulfilled waye the wazalisekisa prophecy of Isiprofeto sika-Isaya chapter 17. No, sahluko chapter, seshumi no, chapter 7, verse 4. sahluko sesixhenxe Ne? umqolo weshumi Remember nesine. that? The Lord God Uthi uThixo will cause a virgin uza to conceive uza and bear a son, izale unyana and you shall call his name Emmanuel. Igama Then lakhe Isaiah chapter Emmanuel. 9, verse 6 Isaiah chapter 9, confirms chapter 7, uye kaqinisa verse 14. chapter 7 14 where it says apho ithi that unto us thina a child is born, sizalelwe unyana unto us thina a son is given. sinikwe unyana He was born wazalwa a child ezumntana and he became wayaza a son. unyana by the Spirit. ngokomoya Together? siyavumelana All right. So if we are in agreement basiyavumelana and I'm wrong Uba and ndithi you say wrong, amen, and we wathi all wena go amen. wrong. Ziyazi uba sonke ke siyafana sirongo Amen. Amen. Then it says that whosoever believeth in him ukuze bonke abakholwayo kuye should not perish bangatshabalali but have eternal life. koko babe nobomi obungunaphakade So our eternity ubomi bethu is in obungunaphakade believing kupha in ekukholweni him. kuye I want you to keep that ndifuna ke uyigcine believing loo nto in him. ukukholelwa kuye I'm going to go deeper there. ndizawungena bunzulwana apho All right. Now let's go to the message. Show us the Father as it suffices. Uyihlo kwaye sakonela 1950 08 19. Paragraph E40. The prophet says, now let's take secondly quickly uthi umprofethi ke masithathe okwesibini so we ngokukhawuleza can get to it. ukuze sizongena kuye God uThixo in His Word. elizwini lakhe How many believe that? bangapha bayikholelwa God is in His Word. uThixo God is in His universe. uThixo All right? sehlabathini You can see Him in His universe. ungambona nje kwihlabathi Let's see if He's in the Word. masimjonge uba ke He said, "My word is life, ilizwi lam libubomi truly life." ngokuyinene ubomi Now the only thing the word kodwa ke nje into he says, ilizwi the letter killeth, uthi umbhalo uyabulala but the spirit giveth life. umoya udlisa ubomi So what I trust now with all my heart into endithemba kango ngentliziyo yam yonke, that God will quicken. ukuba uThixo uzawukhawulezisa Quicken means make alive. uthi ukuthina ali ukukhawulezisa kuthetha ukuthini ke uba ayivuse Quicken His word now to you by His Spirit. avuse ilizwi lakhe ngokukhawuleza apha kuwe So ngomoya the wakhe Spirit umoya gives power uza kunikisa to the amandla word. kwilizwi Remember, the word khumbula is ilizwi the Spirit, lingumoya and the Spirit umoya is the word. ulilizwi All right. It says Jesus said, uYesu "A sower went forth uthi umhlwayeli and sowed seeds, waqhubeka and while wahlwayela he slept, wathi another sower came by and sowed tares. wafika omnye umhlwayeli wahlwayela okungalunganga And he went ahead and told the parable. Waqhubekeka ke wabaxelela ke lo mzekeliso The disciples could not understand him. ke abafundi bakhe abakwazi ukumqonda Jesus explained to them, uYesu Kristu He wabachazela said, ngolu hlobo wathi "The sower is the Son of Man." wathi umhlwayeli lo ngunyana womntu That is why the prophet says, "None of us can preach." loo nto athi umprofethi akekho nomnye apha kuthi It's onoshumayela Jesus Christ uYesu Kristu preaching eshumayela in us. kuthi So I cannot take credit. andikwazi ukuyithathela kum I say, "Yo, I'm a good preacher." ndithi ndingumshumayeli omkhulu No. Even if ayinjalo I see a vision, even noba I cannot take credit. andikwazi Because the ukuthathela prophet amandla says, kum It is the angel of the Lord uthi ingelosi kaThixo that sees visions, athi ebona that shows you imibono. visions. Nathi It's God ekubonisa Himself imibono. that takes Thixo credit ngokwakhe for you to see a vision. akwenza ngokuba mawubone le mibono It says the field is the earth uthi ke ilaa nto le ifrizini ihlabathi and the seed is the word of imbewu God. le lilizwi likaThixo Amen. So notice the seed is the word of God. uthi qaphela le nto ke imbewu le lilizwi likaThixo And it says it's whatever God's word says, it's a seed. uthi nantoni ilizwi likaThixo lithethayo yimbewu leyo Even that scripture that you don't like, nesaa sibhalo esingasithandiyo that you are so uncomfortable when it's read, esingava kakuhle xa usifundayo it is the seed of God. eliya ke yimbewu kaThixo It is the word of God. lilizwi likaThixo Now let's see what the prophet says here in the message led by the Spirit. simamele umprofethi apha uThixo 500715, paragraph E39. It says, "Listen at the order of it, ministers." uthi jonga ke apha. Ngokwendlela elilandelana ngayo ulungelelwano Especially now. It says, now here it is. Uthi nantsi ke ngoku. Now listen close. Mamela. If you get the people to believe you. Ithi ukuba wenza abantu bakholelwe kuwe. Remember what I said? Khumbula ndiye ndathini? I said, whoever believes in him, Nabani Who? okholelwa kuye ubani? The Son of Man. But now here stands the Son of Man. Apha ngokumila apha unyana womntu. And he's told And then uyaxelelwa by the angel, yingelosi only be thou sincere when you pray. Ukuba uthe wanyaniseka kawuthandaza. Nothing can stand before you. Akho nto inoma phambi Not kwakho. even cancer. Kunye nomhlaza Say, cause the people Uthi yenza abantu to believe bakholelwe you. Wena kuwe. Who I would believe? Ubani efuna simbhilile okanye simkholelwe? uYesu Kristu. It is the Lord Jesus Christ Yesu Kristu veiled in a flesh. Ethi efihlakele. So when we, oh sorry, no, it's fine. Josiah, leave it, leave it. When we believe Jesus Christ xa sikholelwa uYesu Kristu veiled etyhiliwe in human flesh, apha enyameni. So he is veiled Ugqumathele ufihliwe in flesh. Phi enyameni. So when we believe him, xa sithe sakholelwa yena we are believing him. Sikholelwa yena. Because the Son of Man kuba yena unyana is womntu in the Son of Man. Ulapha umprofeti unyana womntu. So the one that was to come, lowo weza kuza according to Luke 17, ngokweLuka is this one, nanku but veiled ngoba in a human flesh. Afine afihlwe apha enyameni yomntu. Ngokwecala. Hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. So he said, ithe be sincere when you pray. Nyaniseka xa Nothing uthandaza will stand before your prayer. Akho nto inoma phambi So komthandazo this wakho. one lona in human flesh elapha kule nyama is praying uyathandaza to this one. kulona. And where is this one? And uphi lona? When this one is praying, xa lona ethandaza this one lona is in this one. Lona God uThixo is closer to you ukufutshane than your kakhulu kuwe nose. kunempumlo lena yakho. Amen. That's what the Bible says. Yiloo nto iBhayibhile isitsho. So he says, even before you pray, ithi phambi kokuba I uthandaze already know bendisazi what you want. ukuba ufuna ntoni. He knows your thoughts. Uyazazi iingcinga He zakho. knows your needs. Uyazazi iimfuno zakho. Before you go on your knees, phambi kokubuya he already knows you. Because he ngoba is yena not only in him, akekho nje but kuye he kodwa is yena in you ukwakuwe in the form of the Holy Spirit. Ngomoya oyingcwele kuwe. Akazuza kuwe sisibhukubhuku. He's not gonna come in that body to you. That is why amagqobhoka esithi xa nithi nimginyile uYesu samfumana phi That's thina. why they say that if you say you have swallowed him, where do you think you're gonna get him? They don't understand Abayiqondi that the same Jesus ukuba lo Yesu is in you ulapha kuwe in as much as he was in him. Njengoba wayekhona apha So kuye. don't say no, he was only in him. Sukuthi He wayephelele is phambi kuye. currently in you ngoku ukuwe in the form of the Holy Spirit. elapha kuwe ngomoya Because oyingcwele. Paul, I believe it's John that says, ngoba uYohane uthi greater is he, uthi lowo uthi mkhulu lowo he lowo that is in you ukuwe than he kunalowo that is in the world. usehlabathini. So you are not walking alone. So asisebenzi You are sodwa. walking with the King of Kings. Uhamba nenkosi You are yamakhosi. walking with the Lord of Lords. Uhamba nenkosi yamakhosi. Deity is veiled in you. Ubuthixo bufihlakele You kuwe. are eternal as God is eternal. Ungunaphakade njengoThixo Why? Because unaphakade. the presence of the King of Kings Ngoba upha is right in you as we speak. ulapha kuwe njengoba sithetha. Amen. Glory to God. Ngibonga uThixo. Now, I said, Uthe that's the prophet saying. He says, I said, umprofeti kapha uthi ndithe they won't believe me. Abazondikholelwa mna. I am uneducated. Andifundanga. I can't speak right. Andikwazi ukuthetha I have kakuhle. a poor family. Ndinefemeli And so forth. njalo njalo. This reminds me of Moses. Le nto indikhumbuza uMoses. When Moses was sent by God, xa uMoses wethunywa nguThixo Moses came with a lot of excuses. uMoses weza nezinto I am ezininzi. a man of stammering lips. Esithi ndiyindoda I ethintithayo. cannot speak well. Andikwazi ukuthetha kakuhle. The qualification into phaa emanzi that made God Eyenza uba uThixo to come into Moses, eze kuMoses. it was the excuses of Moses. Zizo zonke ezazinto ezithetha esithi Because akakufanelekanga. Moses Ngoba uMoses thought that God wayecinga was uThixo interested in his ability. uba uthanda phaa kuye uba angakwazi ukwenza. But God was not interested Kodwa uThixo in his ability. kuba uyakwazi But ukwenza. God was interested Kodwa uThixo in ejonge his availability. ukuba ekhona enako ukwenza. The same with Brother Branham. Napha He was considering his inability. But God was interested in his availability. Wayejonga kwindlela afumaneka ngayo. God said, UThixo wathi, "I will be with you." ndizawuba kunye nawe. Did you get that? The prophet says, after I said, Uthi umprofeti I cannot, I'm not educated. I'm from a poor family. Ndisuka kwifemeli With all the excuses. Zonke Then God says, wathi uThixo, "I will be with you." ndizawuba kunye The nawe. same words Loo magama that was amanye spoken by God that to were his prophet Moses umprofeti wakhe in the uMoses book of Exodus, kwincwadi chapter 3. Isahluko "I will be with you. Wathi ndizawuba kunye I'm nawe. going to walk with you." Ndizawuhamba nawe. That is why Yiyo loo when nto Moses went up to the uMoses mountain, waya entabeni he was having his stick. wephethe intonga. But when God said, Kwathi "I uThixo will be kuye, with you," wathi ndizawuba we kunye see nawe. Moses coming Sibona down the uMoses mountain. esihle entabeni. As he's coming down the mountain, Esesihle the emntabeni. Bible says Ithi iBhayibhile, he had the stick of God. So whatever the prophet had, when God said, "I will be with you," it changed from being a prophet to God. Umprofeti ibe kaThixo. Amen. That's my God. UThixo wam lowo. He says, "I will be with you." Uthi ndizawuba kunye And nawe. you'll be given two signs Ndizakunika imiqondiso emibini. to cause the people to believe. Uzokwenza abantu bakholwe. So there is a causation Kukhona apha into eza kwenziwa. for us to believe. Ukuba sikwazi He ukukholwa. was just a man, Yayindoda like any other man. But there is something special that vindicated him to be a prophet above everything that he could do. When we look at the ministry of Moses, we can see the same ministry Siyayibona ulungiselelo in him. kuye. Because Moses was to take them out Kwafuneka and bakhuphile. Joshua was to take them in. Kwafuneka The bafakile. prophet was given a ministry to say, "Call out unto them, Uthi tell them to come out from among them." baphume kubo. When we came out, Xa siphuma the prophet died, just like Moses. njengoMoses. And Joshua, uYoshuwa the Holy Spirit uMoya took over. wathatha over. No other man, but the Holy Spirit had to take over Kufuneka uthathile from this man kusuka kule and ndoda. take us into Bathetha singenise. Why? To Kutheni? fulfill the two parts of redemption. Because redemption has gone coming out and going into. Unokuphuma So the first part is played by the prophet, and the second part is played by the Holy Spirit. Moya oyingcwele. Amen. That's the God we're dealing with. Thixo lowo. He is so simple. Lo Thixo In his simplicity, he is showing us his plan of deliverance. uye icebo That lentlangano. I will come Uba ndizakuza and in a simple way ngendlela that nje people should elula. miss me. Abantu The same abangaboni. they missed Moses. Ngendlela The same they missed the prophet. Ngendlela The same they rejected Moses. Yile ndlela The same way they rejected the message of the hour. Bazawurejecta ngayo message of the hour. Amen. Amen. So now those signs Uthi ngoku loo miqondiso merely cause the people to believe. yeza kwenza abantu It doesn't bakholelwe. heal them. Ethini ayibaphilisi. Amen. The sign is for you to raise your faith. Ukuba use ukholo lwakho. But what heals you Yinto is ekuphilisayo. not the sign. Ayila What miqondiso. heals you Yinto is ekuphilisayo your faith lukholo lwakho. in what you've seen. Kuloo nto uyibonileyo. It doesn't heal them. Ayibaphilisi. Their faith is what heals. Ukholo lwabo yinto How many ebaphilisayo. understand this? Bangaphi abayiqondayo? Raise your hands. Phakamisa isandla sakho. Oh, that's wonderful. Amen. Now, Ngoku the persons. Says, now here stands a man napha kume indoda standing here now. imile ngoku. I haven't looked at him. Andiyijonganga. I don't know him. Andiyazi. But I say to that But man, ndathi kulaa ndoda with my back turned to the man. umqolo wam undize ngomva Just kule ndoda. imagine. Khumbula Here is a man behind me. Nantsi indoda emva I'm kwam. looking that way. Ndijonge kwelinye I icala. speak to this man. Ndithethe nale I ndoda. don't see him. Andiyiboni. But who does that? Ngubani wenza loo nto? Or should we say, who did it? Ngubani owayenzayo? In the book of Genesis, Kwincwadi chapter yeGenesis 18, isahluko seshumi the God of heavens uThixo stood wamazulu with his back wema against the tent, and ententeni somebody on the inside Lo was wasententeni. having a thought, not loud. She was ngaphakathi kuye laughing ehleka within herself, ngaphakathi and the kuye God of heaven, uThixo wamazulu with his back turned weza against ngomva them, ententeni saw what they were wayibona thinking. intliziyo yakhe. Amen. The same God, uThixo in the form of the man, kule ndoda he came down Wehla. with his back weza turned ngomva against the crowd. kule weza ngomva kule ndoda. Amen. So it was not about the flesh, Yayingeyonyama it was about him in the ingaye form of the spirit umoya ngomjoko in a womoya Kentucky man. ekule ndoda yaseKentucky. Amen. Amen. He says, with my back turned to the man, Uthi umva wam if ndize he ngomva will kule ndoda. believe with all of his heart Uba uzawukholwa ngentliziyo and yakhe yonke believe the story that I told about akholelwe this elibali endizalithetha ngale is nto the truth, yinyaniso God will make known to you. uThixo uzakwenza What's wazi wrong? uba yintoni engalunganga. Did you get it? Uyifumene? He doesn't say, Uthi I will make known. uthi mna He says, God uthi uThixo will make known. uzayenza yazi. How is he going to do it? Uzayenza njani? Him Yena has to be in funeka him abe kuye to make known azakwenza what's wrong with the man. ukuba yintoni And the prophet engalunganga. says, Uthi you umprofeti believe it? uyayikholelwa Say you believe with all your heart. yithi uyayikholelwa Do ngentliziyo yakho you, yonke. do you understand? Uyayikholelwa? So do you standing there, Oh wena ume apha the patient, lo you believe with ungaphilanga all your heart? Uyakholelwa All ngentliziyo right, yakho I've never yonke. touched you. Khange ndikuchukumise. If I be able to tell you Uba ndiyakwazi ukuxelela what's wrong with you, yintoni engalunganga ngawe. do you get it? Uyayifumana? Amen. If I Uthi ngoku ukuba mna be able, ndithe ndakwazi because he ngoba ngoku lo gives the ability uye wanikeza for him ukuba lo to know. akwazi. Amen. Oh my, if I be able Uba ndithe ndakwazi what, to tell you ndikuxelele what's wrong with you, yintoni engalunganga you will know whether it's truth or not. uzawuyazi ukuba iyinyaniso What okanye is- hayi. He says, Awuzuyazi that's right. injalo. You accept it coming from God. Uzayikholelwa ukuba isuka kuThixo. So where is this God? Uphi lo Thixo? He, Lo the ability yena ukwaziyo in a man ulapha that is kule not ndoda able. ebingakwazi. He Yena gives the ability unikisa for the man kuba kule who's ndoda not able to know the secrets of the heart. azazi iimfihlelo zentliziyo. Then the man seated there Laa ndoda ihleli phantsi must believe masikwazi ukukholelwa it is from God, uba usuka not kuThixo from him. not kuye. The credit does not go to him, Uzuko alubuyi but the kuye. credit Uzuko goes to God. luya kuThixo. Because God is the one Ngoba uThixo that gives the nguye ability onikisayo for him okwazi to uba know. yena akwazi Say, if ukwazi. I know Uthi uba ndiyazi who is making it impossible, ubani owenza uba it's God ikwazeke himself uThixo in ngokwakhe a man that is not able. esendodeni He becomes the ability Ndiyakwazi that uba- makes all things known uba zonke izinto to a zazeke. man who is uneducated, who is from a poor family, a man who is coming from a family Indoda of drunkards, yabantu abanxilayo so that he ukuze yena cannot take credit. angakwazi ukuthatha uzuko. Can you see the Son of Man? Siyayibona unyana womntu The Son of Man unyana womntu omkhulu operating in the Son of eqhubekeka Man. kunyana womntu umprofeti. Hallelujah. Amen. Man, let's leave it there. Let's go to this one. Siye kulena. Take the rod and gather the people. How many have ever heard of that message? Bangaphi bake beva ngale The message? title. Sanivile. Esi sihloko. Take the rod and gather Thatha the people. intongo uhlanganisa abantu. How many have ever heard of this message? God's eye. Bangaphi beva ngale message ethi umehlo kaThixo? Amen. All right. It says here, 1950, 082. I want you to look at the dates. Ndifuna umamele nje. It's long before 1963. Phambi kokuba sifike ku-1963. 11 says, victory is coming forth to us. Uloyiso luza kuthi. We are nearing the end of the time. Sisondela ngoku ekupheleni You kwexesha. people, Nina bantu or the ones that are sick, okanye abo you are the ones that is in the meetings. Ndingaba balapha. And I am the one that's sent to pray for you. Mna ndikulo uthunywe ndizokuthandazela nina. Who is sending who? Ubani othumele omnye? The Son of Man Unyana is sending the Son of Man uthumele unyana to womntu pray ukuba for the azokuthandaza people. And in praying, he Ukuthandazeni is asking favor uyakwazi from this Son of Man. ukuba acele Because he's got this understanding ngoba yena that he alone ukuba yena can yedwa heal, nguye ophilisayo not him. nothi yena. Says, Uthi I would have no answer for what I tell you. andizuba nayo impendulo yanto ndikucela yona. Therefore, Ngoko I must be sincere. funeka ndinyaniseke. Meaning, he does not have an answer to all your problems. Akanayo impendulo yazo zonke Neither do I. iingxaki zenu nam njengoba nam But when ndingenazo. I believe Kodwa xa ndithe and I ndakholwa, pray and you ndathandaza, believe with me, and wakholwa kunye all nam, things become possible. zonke izinto zinako ukwenzeka. So remove the pastor out of the picture. Susa And he says, umlungiseleli. when you see God performing any Xa miracle, ubona uThixo esenza yonke le miqondiso, you get it? Ufumene? Who's performing the miracles? Ubani owenza ezi zimanga? Who said let there be squirrels? Amen. No, children. Who said let there be squirrels? Ngubani othe apha makubekho It was nomatse? the creator Ibipha umdali in the creation, epha kwindalo which is able to give the creation okwazi ukunika the indalo ability to create. ukuba indalo ikwazi ukudala. Amen. Oh my. Because it's God that performs miracles. Ngoba nguThixo owenza zonke ezi It zimanga. says, down here, Apha ke just remember what he does here. funeka ukhumbule wenzeni apha. No, what he does now. Ukuba wenzani ngoku apha. Look what he does here. Jonga ngokuba wenzani apha. He, capital letter H, Yena unobumba omkhulu. Yena does. uyenza. Not he. Nothi yena. But he Yena does here. uyenza In apha him. kuye. Amen. Oh my. Wow. He wants to do there, Ufuna ukwenza down pha- there, phayana out here, nalapha and here, and nalapha, over here. and pha. He wants you to do it Ufuna everywhere. wena uyenze naphi na. He is showing it to you Uyithatha ngokuyizisa kuwe from him. ukusuka To kuye, you. ukuza kuwe. He wants Yena you ufuna wena to do it ukuba here. wenze apha. Amen. Yeah, ne? So he wants you to do it everywhere. Ufuna kuyenze naphi na. He says, please believe me. Uthi ekuhlweni nje ndikholwe. Believe me. Tonight. Kholwe ekuhlweni nje. I hope you are getting this. Ndiyathemba uyafumana ke ngoku. That the whole thing Kuba yonke le is nto about Christ. inguKristu. Amen. He says, and as you see him working, Njengoba umbona esebenza, God walking uThixo on the ehamba. face of the earth, wearing a suit, Umhlaba, enxibe you've got to isuit. see him Funeka umbone working. esebenza. Who? Ubani? God. uThixo. In a human flesh. Phi Who? endodeni? God. uThixo In flesh. esenyameni Wearing a suit. enxibe isuit. Him. Yena God. uThixo Working. esebenza. Not a man. Not indoda. If he tells some person here on the platform, Ubuxelela umuntu apha kule ndawo wait a minute. manje Did you kanje. get that? Ifumene ba? Or must I break it into pieces? Okanye mathina ndicuceze. I want to break it into pieces. Mandicuceze. If he Ukuba yena were phi on the platform, eme phi apha kule ndawo. Amen. he Yena were ephi on the platform emile apha tells some eqongeni. person, Apha eqongeni meaning he's uxelela standing here, Usime apha and eqongeni. here is my brother here, Nanku and he apha tells you axelele wena what's wrong with you. yintoni engalunganga ngawe. But how is he going to do it? Uzayenza njani loo nto? In a man. Uzawube sendodeni. Where is he standing? Ume phi? He is Yena standing where? On the ume platform. phi eqongeni. So this is the unveiling of God Leba kukutyhilwa kukaThixo in human flesh. etyhilwe senyameni. Amen. Ah. He says, if he tells some person here on the platform the things of their life, Ubuxelela abantu eme apha eqongeni izinto ngobomi babo. Remember, he knows everything Khumbula wazi into yonke that's in your heart. Esentliziyweni yakho. Do you believe that? Uyayikholelwa loo nto? He knows your thoughts Uyazazi iingcinga zakho before you think them. phambi kokuba That's right. He knows all things. Wazi zonke izinto. It will take a spiritual eye Iyawuthabatha ke to ilihlo pick lakwamoya ukuze that ikwazi the one that ukubona was speaking on the platform ukuba lo ebethethe eseqongeni was God. ibinguThixo. Standing on the platform, uThixo eme phaa he eqongeni says, "You are brother so and so athi wena ngumzalwane from ubani such and such a place. osuka kwindawo thile. This is your address, Nantsi indawo ohlala and kuyo. you've got a wife, and Unomfazi. her name is so and so. Umfazi wakho ngubani She's ubani. got brown hair Uneenwele and ezithile. green eyes. Namehlo And aluhlobo. you Wena are working at such and such a place." usebenza kwindawo And you ethile. say, the prophet saw that." No, it was not the prophet. It was him standing on the platform Emile. wearing a fleshly suit. Enxibe ntoni? Isuti yenyama. Because he says, "I don't know you. I've never seen you. We've never met before." But he Kodwa yena knows you. uyakwazi. My God must help us. Thixo makasincede. Now, in the same message, paragraph E12. Paragraph E12. I want you to look at the year. It was 1950. Funa ujonga kunyaka bengo-1950. He says, Uthi, "And he is here tonight just as he was in the days when he stood by Sarah there." Ulapha namhlanje njengoko kwakunjalo ngezaa ntsuku wayeme ngakuSara. So, Ngoku in 1950, ngomnyaka ka-1950 Jesus was here. uYesu wayelapha. He's been here all along. Ubelapha lonke eli xesha. I hope you are getting this. Ndiyathemba ke ngoku iyatyhileka. He was here Ebelapha all along. ngalo lonke eli xesha. But he was so simple Kodwa ke that people missed him bengaqondakali de abantu because he was just a human being like any other person. Ngoba ebengumntu njengomntu wonke. And that's what caused the Pharisees to deny him. Yiloo nto yenza abaFarasi ukuba bathini? Because he was God Kuba ebenguThixo veiled in flesh. Efihleke phi? Enyameni. And he says, Wathi, and was perceiving her thoughts. Iingcinga zakhe. Sarah. When he brought Nathaniel to this son of man. Oh, wayejonga ke iingcinga zikaSara njengoko wezisa uNathaniel. You see, he did it twice. Wayenza kabini. First time in Abraham, Okokuqala kuAbraham, and then after he came to the Jews okwesibini weza in the New Testament. kwiTestamente And Entsha. he looked at this young man Wajonga kule mfana and he called his name. wambiza ngegama. And he said, "I knew you Wathi before Philip called you." Phambi kokuFilipu. He said, "I saw you Wathi while you were still seated under the juniper tree." Ubuhleli phantsi komthi. Before you came, the prophet says, here was Jesus Christ Uthi nanguYesu with his group. noYesu There was a Kristu, mountain. abantu bakhe, kukho intaba. And here was this young man Kukho apha lo mfana on the other side of the mountain. Ngapha But kwentaba. Christ says here, Kodwa uthi "I uKristu apha, saw you uthi ndikubonile while you were still seated under that ngoku tree. usahleli phantsi kwalaa mthi. Before you were called, Phambi kokubizwa, I saw you." ndikubonile. The same one Lo mnye in 1950. ebephaa The prophet says, uthi "He umprofeti is here." uthi ulapha. If you are angry, be angry against him, not me. If kunomsindo uba It's not my nomsindo quote, it's his quote. Ikoti yakhe Amen. isicatshulwa sakhe. Says, "I knew you before Philip called you. When you was under the tree, I knew you." Umthi, ndiye ndakwazi. And at the well, Napha the same ekoneni, Jesus lo Yesu to a Samaritan kule ntombi yomSamariya told her her sins. wayixelela intoni? Izono zayo. Uthi wena That you, naleni ndoda unayo even the man that we ayiyo yakho. is not yours. Yayibi number 6. Ibiyindoda yesithandathu. Wafika uYesu. And Jesus came Wayindoda yesixhenxe. and he became the seventh one. Zajika izinto. And then things turned from there. Amen. Amen. God help us. Thixo makasincede. Now let's go to the book of Malachi chapter 4. Siye kwincwadi kaMalaki. We're trying to establish sasihluko sesine. who is this Elijah. Sizama uqonda apha ngubani lo Eliya. I mean, chapter 4, verse 5 and 6. Sahluko sesine. Amen. Amen. For message believers, this one comes out automatically. And behold, I Amakholwa send umyalezo Elijah the ke le prophet iyazizela nje. before the coming of the great and dreadful day of the Lord. Sisicengcele. And he shall turn the hearts of the fathers to the children. He shall turn the hearts of the children to the fathers, lest I come and smite the earth with a curse. That one is like Revelation 10:7. Ifana nesityhilo sahluko seshumi. Amen. Are we there? Amen. Now it says, Behold, I will send you Yabonani ndiya kuthumela kuni Elijah the prophet. uEliya umprofeti. So it's God UThixo sending the people ethumela abantu Elijah uEliya the prophet. umprofeti. Remember, I asked last week, Umela ndiye ndabuza kuveke who was phela. Elijah? Yangubani uEliya? And the answer was Impendulo yathi Brother Branham. umprofeti. And I said, Kodwa ndathi Elijah uEliya is the Lord Jesus Christ. Nkosi uYesu Kristu. Amen. I want to go to Brother Branham. God bless you, sir. I know you see, it's that tradition. Now, yet, this is what the process is trying to do God a service without being God's will. Paragraph 211, 1965, 11, 2, 7, Bravo. Oh, no, I say Bravo. B. Amen. Hey, only two people understand me here. The rest is history. Paragraph 211. Before Jesus come the first time, Phambi kokuba uYesu eze okokuqala sorry, Elijah come, uEliya Elijah of Malachi 3, Eliya kaMalaki 3 Matthew 11 says so. uMateyu isahluko If you seshumi can nanye utsho understand njalo. it, Uba this ungayiqonda is le who was spoken of. ngulowo kwakuthethwa Behold, ngaye. I send my messenger before me. Kuthiwa ndiyakuthumela kuwo Nisayikhumbula? umthunywa wam kuwe. In the book of Malachi chapter 3, UMalaki God isahluko made a sesithathu. promise uThixo that I am going to send you Elijah. Wathi ndiza kuthumela Now, when you go to the uEliya. book of Matthew chapter 11, Kumateyu isahluko Malachi chapter 11 confirms what Malachi 3 said. uMateyu isahluko That God was going to send a prophet. Thetha nokuba uThixo Now, it uzakuthumela says, umprofeti. now he's prophesied, all theologians believe that. Ukholelwe aba bonke aba bakwalizwi bayikholelwa That in the last day, uba ngemini the zokugqibela spirit of Elijah. uba umoya kaEliya. So it means it's not the person of Elijah as in the flesh. Ayingomntu kaEliya ayilapha enyameni. You can concur that, I believe it's Luke chapter 2. Loo nto ungaya phaa kuLuka That it was the spirit of Elijah ibingumoya kaEliya that was to come. okufuneka It's like my spirit, uba umoya wam God takes my spirit uThixo and athatha drops umoya wam in here in Brother Stemela. awufaka apha kumzalwane. When he's done with Brother Stemela, he takes the same spirit, he drops it in Brother Mzalisi. When he's done, he takes the same spirit, he drops it in Brother Unam. When he's done, he takes the same spirit, he drops it in Brother Mazba. So the nature of the flesh differs, apha ngokwenkangeleko inyama but the spirit kodwa umoya or wona the quality thereof is the same. No ubunzima bela moya Now, seyinto enye. whose spirit was this? Ngumoya kabani ke lo? Jesus Christ. Thank you. It was the spirit of Christ. Umoya For the kaKristu. prophet says that it was Christ in Elijah. It was Christ in Moses. It was Christ in Isaiah. So it was Christ in John. And so it is Christ in the Elijah of the Gentiles. And so it will be Christ in the Elijah of the Jews. Apha kuEliya wamaJuda. Amen. Amen. So, Ngoku it says, the spirit of Elijah is to come too. lo moya kaEliya It has to come 5 times. funeke uze kube kahlanu. God uses that spirit. La uThixo usebenzisa Meaning from moya Elijah, ukusuka it went to kuEliya Elisha. yeya From kuElisha. Elisha, So, it went to John the Baptist. From John the Baptist, it went to the Branham. Then it must go to the last witness of Revelation chapter 11. Kwenza kwelamangqina isahluko seshumi elinanye. Because the one that is going to be the fourth one ngoba lo ungowesine is for the Gentile age. Lowo ngowendlala. The Gentile church. Ibandla lendlala. Same spirit. Lo moya mnye. Amen. It says, thus God's grace, Grace, Ubabalo lukaThixo olo. Faith, Ukholo. Jesus. Sorry, G, J, yeah, Jesus, yes, Jesus. Yesu. The letter 5. Apha ke ngonobumba bahlanu. And you can't stop at 4. Uthi ke It asikwazi has ukuma go to kwisine. 5. Funeka ihambe iyofika kwisihlanu. Okay. Now, in the message, then Jesus came and called. 1953, 1964, 0213, paragraph 53. Elijah being a man of God, uEliya indoda kaThixo, not like Christ. Engafani noKristu. How many remembers the other time I said there's a difference between the God of man and the man of God? Amen. How many remembers that? Amen. There's a difference between the man of God and the God of man. Yes. So Elijah was the man of God. uEliya ibindoda kaThixo. This one Lona was the God ibinguThixo of men. InguThixo wabantu. But we'll hear it. It says, Christ knew all things Kristu yena wazi yonke into because he was God. Ngoba wayenguThixo. Elijah was a portion of God. uEliya yena ebeyinxenye kaThixo. Okay. I like the silence. That was Christ Lo ibinguKristu in Elijah. kuEliya. And that was the message of the hour. Leyo ke ibingumyalezo wale How yure. many remembers me? Bangaba I think Mom bakhumbulayo? Sarah was the first one to answer when I was preaching about the message. Xa And I asked the question, umyalezo. what is the message? Ebuza And it was there at home. And Mom Sarah answered. He said, the message is the word. Umyalezo nelizwi. So, when you go to the book of the Old Testament Xa uya phaa kwincwadi and you read there a portion of scripture, ufunde phaa incwadi that was the message of the hour. The term, the message of the hour, is not something new. It was always there, but it was the message of the hour for their day. And we have a message of the hour for our day. For ixesha lethu. Hallelujah. Amen. Amen. Now, Go. it says, for the word of the Lord for that hour was with that prophet. Ore laa yure yayikunye nalaa mprofeti. Did you get that? Ufumene? So the word of the Lord Ilizwi likaThixo is not with everyone aliba in a certain hour. Ngeyure ethile. It is with that prophet. Iba kumprofeti So to othile. miss that prophet Uba uthe waphosana is nalaa to miss mprofeti, the word. uphosana And to nelizwi. miss the word Uphosile is to miss God. Umphosile uThixo. So if you can't believe that prophet, Uba mkholelwa nalaa it means mprofeti you don't believe God. ithethe ukuthi amkholelwa uThixo. Because the word of God Ngoba ilizwi is in likaThixo that prophet. liphaa kulaa mprofeti. So to reject that prophet, Ukulahla laa it is to mprofeti reject God. uthe walahla uThixo. Hallelujah. Amen. Now, it says, paragraph 54. Jesus was the fullness of all those prophets. UThixo uYesu ke wayinzaliseka Every one of them only manifested him. Bonke ngamnye kubo bonke wayetyhila yena. So the Old Testament prophets, Abaprofeti beTestamente they endala were manifesting Jesus Christ, bonke babebonakalaliswa uYesu Kristu who was to come owayeza kuza. Until he came. Kodwa kwafika ixesha And lokuyezela. all other prophets after him Nabo bonke abaprofeti emva koko manifested Jesus Christ, babonakalisa uYesu Kristu pointing us to Christ. Bekhomba thina kuKristu. Hallelujah. And it says, What? that's all. All the way from Joseph, Suka kuYosefu from 30 pieces of silver, ukuya kweza everywhere, zesilivere kuyo yonke he portrayed Jesus. ebebonakalisa Christ. uKristu. So did Moses. Nanjengo nako kuMoses kwakunjalo. Okay. Let's go to this. Okay, it's the same book, né? Paragraph 212, 212 years. Ah, no. Say this one says trying to do God a service without it being God's will. 1965, 11, 27 Bravo. Go, B. 212. Now he promised that. Ngoku uye wathembisa oku. So that says the Bible exactly to this day. Ukuze ibonakala. So meaning whatever promise is there in the Bible, Antoni esisithembiso phaa try to eBhayibhileni? Take it and make it valid for your day. Yithathe ke uyenze uba Try izaliseke to ask for umhla wakho. yourself, this portion of scripture, Zibuze uba le ndawo yesi sibhalo is it allotted to my age or not? Ingaba ilapha kwesi sigaba sam okanye hayi? Now, it says, and the day of Sodom and Gomorrah. And then imini yeSodom neGomora. So it was exactly for this day. Kwakuba ingqamene Because we are nexesha. Living in Sodom and Gomorrah Ngoba age. Nathi siphila phaa kwesaa sigaba seSodom neGomora. How many remembers the other day I was preaching here about 3 weeks ago? And I said sometimes when you look at these kids, it's like spaghetti sijikeleze ngapha jikeleze. Awuyazi ingalo noba yikabani, umfazi nendoda into azitshatanga. So close to one another zodlula thina. Basondelene ngakumbi, yeah, more than us. Soze ubone umama usiteni engena eShoprite bakubraste kanje emgile emtyhala okanye akakwazi uhamba kakuhle ngathi uxhalisile. Never Kodwa ezi zingena eShoprite zibambene izandla ejikele ngapha xa These zivela ngapha ones, awusazi noba their sezikabani. heads like spaghetti. You don't even know whose head is that, and they are not married. Kodwa batshata. And they are not married. They are so hot. Batshisa kakhulu. Utsho ngezathembela behla kuthiwa u-hot. Ubani nobani ba-hot. Out there. They say that so and so are very hot. Indeed, they are hot. Kunjalo ke, bayatshisa. They are rehearsing hell. Bazama ke ukupractice isihogo. They are hot. Bayavutha. Hallelujah. Says, that wasn't Elijah. That was the spirit YayingoEliya. Of God on Elijah. KaThixo kuEliya. Elijah was just a man. UEliya yayindoda nje yena. So by the time he said, Ngela xesha "Let the ethe fire of God come down," athi umlilo kaThixo it was not mawuhle. Elijah. IbingengoEliya lowo. That was God. YayinguThixo. God help us. Thixo makasincede. Because we need to distinguish between God and man. Ngokuba bafuneka siqaphele apha phakathi koThixo What nendoda. Makes it to be difficult is because the very same God is dwelling in man. Into yenza kube nzima ukuba noThixo kwamnye And ulapha at times ebudini. It causes us to take credit and give it to the man. And loo nto ifuna Instead of giving sithathe to God. uzuko silinike undoda indaba silinike uThixo. Amen. Amen. So Elijah was just a man. Eliya. Now we've had Elijah's and Elijah's coats and Elijah's mantles Ngoku sino-Eliya, iingubo zoo-Eliya. And Elijah's everything. Yonke into nje But ka-Eliya. The Elijah of this day Kodwa ke u-Eliya wolusuku is the Lord Jesus Christ. Yinkosi uYesu Kristu. Amen. Amen. How many were there last week? Bangaphi bekhona kule veki kupheleyo? When we said Xa sisathi Elijah Eliya that was to come owayezawuza was the Lord Jesus Christ. uYesu Kristu. Amen. Okay, those that were not there last week Aba bengekho kule know veki it also. kupheleyo. Funeka niyazi nani. That we said last week. Sithe kule veki kupheleyo Elijah uEliya was the Lord Jesus Christ. Nkosi uYesu Kristu. Or should I say, Nandithi Elijah uEliya is the Lord Jesus Christ. inkosi uYesu Kristu. So when we say Xa in sisitsho the book of Malachi chapter 4 iza phaa kuMalaki that I will send my prophet Elijah, Athi ndizamthumela umprofeti. it's like God is saying, "I'm going to send myself, uThixo uthi ndizandithumela mna but I will come in a simple way, but ndizawuza nje in kwindlela a nje manner of elula, a prophet." indlela nje yomprofeti. Hallelujah. Because you remember, Khumbula when the people said to Moses, xa abantu bathi kuMoses, "Moses, Moses, we are tired of you. Sidiniwe nguwe. We want God to speak to us." Sifuna uThixo athethe nathi. God said, "It's okay. Wathi uThixo kulungile. I'm coming down." Ndiyehla, ndiyehla. When he was still coming, Xa wesihle he had not yet arrived. wengekafiki. They said to Moses, Bathi Whoa, kuMoses, whoa. Yima njalo. Ah. Yima Thixo. Oh, yima. Stop there, God. Yima ngoku lo ungabusasondela. Stop there, don't come closer. Moses, Moses. yiya kuThixo. Go to God. UThixo makathethe kuwe. Tell God to talk to Thina you. sawuva ngawe. And we are the ones going to tell us. So there was no human being up until now Kwangekho mntu kwade that can take the volume of the presence of God ebenokwazi ukumelana and live. noThixo ogqiba aphile. So that's why God has to transform himself Yile nto uThixo kwafuneka azitshintshe and be veiled in a flesh ukuze athini afihlakale and enyameni speak to us ukuze thina through athethe human nathi lips. ngomilebe yomntu. Elijah UEliya was God NjenguThixo. and Elijah is God. uThixo. Let's break it down. Masicalucalule. Let's break it down. Remember, the prophet says, Khumbula umprofethi uthi when we are up there, xa siphezulu phaa kwi-wedding supper, de phaa kwisidlo ne? The Lord Jesus Christ uYesu is gonna leave us there uzasishiya and phaa sleep aphume anyamalale and njalo go to the Jews. aye kumaJuda. Now the question is, Ithi when he gets to them, xa fika phaa in what form? uzawufika phaa enjani? He will be a prophet Uzawungumprofethi of Revelation ongowesityhilelo chapter 11. sehluko seshumi Elijah, uEliya Jesus Christ uYesu to Kristu the Jews. phaa kumaJuda. Only then, when the message of their hour is preached, Umyalezo weyuro yabo they will uzawushumayela. recognize him. Then kulapho bazamqaphela. Amen. Amen. So he is to come according to Matthew the 17. Okay, so he says Luke 17. Uza kuza ke ngokwesahluko sikaLuka isishumi Let me nesixhenxe. just go back a bit Mandibuye nje umva kancinci so that you don't miss this. ukuze ungayiphazami le nto. Let's read again. Masifunde kwakhona. Elijah of this day UEliya olusuku is the Lord Jesus Christ. nguNkosi uYesu Kristu. He is to come Uza kuza according to Luke 17:30. ngokukaLuka isahluko seshumi nesixhenxe umqolo wamashumi amathathu. Do you now believe Ndiyakholelwa ngoku that Luke 17 ukuba uLuka Is Jesus Christ nguYesu Kristu coming to us esiza kuthi as a prophet njengomprofeti Elijah? uEliya. That's all. Singayivala mos banyafuna. We can close it there if you want. Akabe kufo. All right. Hallelujah. This is the crux of this message. Lena ke yiyona nqontsonqa yalo. Remember I said the one that was to come. Lowo weza kuza. So the one that was to come Lowo weza kuza. is the Lord Jesus Christ Uyesu Nkosi uYesu Kristu under a banner of Elijah. esiza phantsi kolungiselelo lukaEliya. Because Brother Branham says, my ministry Ngoba ulungiselelo uBranham uthi ulungiselelo lam is to declare kukwazisa that he ukuba is yena here. ulapha. So that's why he was here Yiloo nto ke before wayelapha 1950. ukusuka phaa ko-1950 Before. ophambi. Amen. Oh my goodness. Brother Stemele, before I went to Uganda, he quoted this quote. Phambi kokuba eUganda quote le ndawo. How many remember that? Bana bayikhumbula loo nto. Amen. He quoted the same quote. Yes. Kwale esicatshulwa sinye. Do you still remember that? Yes. Abasakhumbi. Amen. Amen. So, he listened to the prophet. He says, let me repeat, let me go back. I want this to sing in Bazalwane. Mandibumva nje kancinci ukuze le ndawo That siyibambe. Elijah of this day Ukuba uEliya is the walo mhla Lord Jesus Christ. yinkosi He uYesu is to Kristu. come according to Luke 17:30, Funeka ezile ngokukaLuka isahluko says the Son of Man. athi unyana womntu. Meaning, Luke 17 says the Son of Man ULuke 17:30 uthi unyana womntu is to reveal funeka ezityhile himself yena among his people, kubantu bakhe, not a man. not indoda. Amen. Hayi umntu. Not umntu. So this is umntu. This is a man. Lo, this is umntu. Ke This is a sekgowa ne? man. Eh? Ke palwa ke sekgowa. This is a man. Okay. Lona ngumntu. But the Son of Man, Lowa Who is Elijah? ongu-Eliya. who has to come Lo weza according to Luke 17:30, ngokukancwadi kaLuka not a man, not umntu but God himself kodwa uThixo ngokwakhe veiled in a man ephi esendodeni to make this an Elijah for our day, uEliya to bring the message ukuzothumela umyalezo weyure, not a certain church. not icawe ethile. There is no church called the message. Ayikho icawe ekuthiwa ngumyalezo. Amen. Ndike ndibava abantu bebhuda. Always hear people, Hayi, apha emessagini yintoni loo nto? I said, here in message, what is What's that? Uma uyabhuda lo. It's a Buddhitis. Or should I call it Buddhology? There's no such a thing. Ukuthi, Apha message senza kanje. Apha message. It's like a denomination. No, the message is Christ. Message umyalezo ntoni? NguKristu. So you cannot make a group out of Christ. Awukwazi ukwenza iqembu. We are message believers. Singamakholwa. Because we believe in the message of the hour. But the message is not a church. Ngoba The imiyalezo message is not a denomination. The message is the word. Umyalezo. Because in the times of Elijah, there was a message of the hour. In the time of Moses, there was a message of the hour. In the times of Isaiah, there was a message of the hour. In the times of Amos, there was a message of the hour. And all those who believed their message, they were saved by the same message that they believed. Babeyikholelwa. Ah, brother, Must you've missed out. Must I rewind? Funa ndiyiphinde? Hayi man, mandiyiphinde just for your sake. Okay. It's syllabus, listen, Brother Masedi. The others might not. Abanye The Elijah of this day uEliya walo mhla is the Lord Jesus Christ. inkosi uYesu He Kristu. is to come. Kufuneka ezile. According to Luke 17:30, says the Son of Man is to reveal himself Ithi unyana among his people, not a man, nothi umntu God. uThixo. Amen. Nivile kuthiwani? Kuthiwa hayi umntu, Not a man. uThixo. God. NguThixo lozoza It's God that is come. enguEliya That is come as wale Elijah yure. of this day. ULuke 17:30 Luke 17:30 nguYesu Kristu, is Lord Jesus nguThixo Christ, wethu, our hayi Lord, umntu. not a man. Amen. Amen. Asendivale. Hayi, azandive ndifuna uvala kanje so soon. Ngase ndivele ndivale man. Luvuthondaba all bazalwane. This is the climax. We've reached it. Yes. If uyibambe apha, If you hold- awusoze uqhubeke kuBrother Branham. You will not be stumbled in that man. Amen. Soze. Never. Ngoba uzabe usiva uThixo Because you ethetha hear God kuwe. talking to The you. voice of God Ilizwi likaThixo speaking through human lips. ethetha kwimilebe yomntu. Nalu uvuthondaba lwale message This is the yanamhlanje. climax of this life. Ukuthi the one that was to come The one is who Jesus Christ himself, not man. Not in the God. not umntu, but uThixo. Amen. Mamela, andikagqibi. Uthi but Kodwa it will come kodwa iza kuza through a prophet. ngomprofeti. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yeah. Niyamva uThixo manje. Do you hear God says Uthi uEliya that Elijah kaLuke 17:30 of Luke 17 uYesu Kristu, is Lord Jesus Christ, hayi umntu, not a man, uThixo. but God. Kodwa But uzawuza it will ngomprofeti. come through a That prophet. is why we believe the message. Because it did not come from a man, but it came from Kodwa God. isuka kuThixo. Amen. Singamageza omyalezo. Hallelujah. Asizenzi. We're not making it ourselves. Singamandla kaThixo aphila ngaphakathi kwethu. We hear this power of Lord That is why inside of us. says we sing and sing. That's why we sing Umlilo and sing. kaJesu wam Say the fire of uphila God ngaphakathi is kwam. inside of me. In our day, Usuku we lwethu. heard from God. Sive We kuThixo. saw God. Sibone uThixo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Yiyo le, This is it. yiyo le This bazalwane. is it, saints. UThixo ezile God came, evele senyameni veiled in kwindoda flesh, yaseKentucky eKentucky. ezifihlile uThixo wezulu, veiled himself. umdali wento zonke, The Lord athi good morning friends. Said, "Molweni bahlobo." Abanye abantu bava umntu, The other kodwa thina listen siva to a man, uThixo but we are listening esithi to a man. sawubona. They said, "Good morning, saints." Amen. That is the message of the hour. Umyalezo weyure lowo. It did not come from a man, Ayisukanga but ndodeni, it came straight from but God, isuke kuThixo. veiled in human flesh. Egqunywe He endodeni. was to manifest himself in the last days so that you and me Ukuze mna nawe can see God sibone uThixo, and hear from God sive kuThixo, standing on the platform. simve eqongeni. Amen. Ungayideleli i-message of the hour. Don't undermine this message of the hour. Ungayideleli i-message of the Don't hour. undermine this message of the hour. message, "Have not I sent thee?" 1962 Amen. 0124 E50 says, "But God sends a true prophet." UThixo uthumela umprofethi And the okwenene. word of the Lord comes to the prophet always. Ilizwi likaThixo soloko lisiza The kumprofethi word of the Lord comes to the prophet. Ilizwi likaThixo liza And then if kumprofethi. the word of the Lord is in the prophet, where is the word? Liphi The ilizwi? word of the Lord Ilizwi is likaThixo in the prophet. likumprofethi. My God. Amen. And then the people And then can abantu see God babone in uThixo action. We have seen God in action. In what? In a man. In endodeni a prophet. emprofethi. And he says here, Uthi apha oh my, there you are. kulapho ukhoyo. God confirms his word UThixo ebonakalisa ilizwi lakhe in a man. endodeni. Hallelujah. Amen. Hey, bamphosa abantu uThixo People miss God. engafundanga, This man was not Engenamali. educated, with no money. engazelwa nto. He was just born in a Eno-standard poor five. family. Only with Kodwa weza uThixo enxiba ingubo But ka-standard God 5. came in a standard Haleluya. five. Wafika uThixo And God wazibonakalisa showed engafundanga uThixo. Abantu bajonga umntu People look at baphosa the person uThixo and they miss God. ongenamali ongafundanga. Poor, who's not educated. Amen. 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 Haleluya. Yebo zona. Saints, Abantu bamdelela uThixo. people undermine God. Bathetha izinto kakubi ngaye. They said bad things about him. Bathi bathetha izinto nakwi-intanethi. They even went to the internet and Bamnyola said uThixo emehlweni. and pointed, Bamphosa poking, uThixo wabo. and they missed their God. Eziveze He was efihliwe enyameni. On The the flesh. God of heavens UThixo wamazulu came down wehla in a form of a man esize to indoda reveal the divinely revealed mystery truths ezobonakalisa zonke for our zamfihlelo gain, for ixesha so lethu that we may know him ukuze better. thina simazi ngcono. Nangoku uThixo. Amen. That's Nangu Eliya wenu. Nangu Eliya. Nangu Eliya kaLuke chapter 7. That's the Elijah of Nangu Eliya kaMalaki chapter 4. That's the Elijah The of one that was to Malachi. come. Lo weza Uthi kuza. xa ichaza uYesu Kristu. Jesus Uthi said, kaMateyu 11. in the Matthew Uthi 11, indeed uthi ngokwenene. Elijah has come already. Uthi Uthi sefikile indeed ngokwenene. Uthi Elijah ngokwenene. shall first come Uthi Elijah and ufike restore all kuqala, things. abuyisele Here zonke is he izinto, kodwa in a form of a man esize to sefikile. restore all things. Ezobuyisela zonke I izinto. believe him. Ndiyamkholelwa. Whatever he says Nantoni is ayithethayo, true. yinyani. God bless you. Nkosi imsikelele. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Masibeke simdumise. Let's worship the God of heavens. Let's declare that Elijah Amen. is the Lord Jesus Christ. Let's Eliya, declare Yesu Kristu. that is the same yesterday, Uyizolo. today and forever. Let's declare that our God is alive today as he was before. Worship him, Lord. Worship him. Worship him. Worship him. Amen. Thank you, Father. We love you. We bless your name. We give the glory, Lord. We say thank you for the word that has been revealed to us. We say thank you, Lord, that you would come in the form of a prophet to reveal yourself to us. We thank you, Lord Jesus Christ, for the truth of your word, that you are the one that was to come and nobody else. But Lord, you came in such a simple form. Bless us once again is my prayer, Lord, in the name of Jesus Christ. Thank you, Lord. We love you, Lord. We love you, Lord. We worship you, Lord. Thank you, Jesus. Oh. Woo. Thank you, Father. What an honor, what a privilege to have this word revealed before us. There is nothing more than this, oh God. It is you and you alone that is the revealer of your word. We bless your name, oh God. We give the glory, Lord. Almighty, we bow. We bless your name. We bless your name. Almighty God. We bless. Umyalezo nje ulula. It is people that complicate it. Abantu nje abazama ukwenza nzima. Amen. Now we're going to call upon Sister Rips Biza ke uSister Rebecca to come and bless us with a song. aze azosinika nje. And then after, we're going to take a break Emva koko sakuthatha nje and we come in for our testimony service. Sibuye size kwenza I want you to testify as if you never testify again. Funa ke nizinikise ubungqina engathi zange Ah, God bless you, Brother Sibo Evondin. kuze kusikelele. Amen. Amen. Hey, I must turn the lights on there. Sukan Madot. Amen. Amen. We glorify the Lord. Mama T, Sakwamkela in the house after a long distance. Amen. So we're going to have a testimony and bangabakayibhalanga Mama T ndizayibhala ngokwam. Ba uzawutestify. Amen. So those who got testimonies, when we are done with during the break, give them to Brother Tumelo. But we need to have a testimony service. Hayi, uzawukhohlela usiye utestify. Liyaxoka lakhohlela, asizuva ngayo. Ngokukhohlela uzawutestify. Satan unentlonti, sizamnyathela. God bless you, Sister Rebecca. God bless you. Amen. Into zawo zonke, into zawo zonke, athumele athi kuYehova, kuYehova. Enjalo ulungile okububele kuba kububele bungaka ububele bakhe. Siyabulela. Amen. God is so good. Amen. Kuba ububele bakhe bumi ingunaphakade. Oh, for his mercies abided forever. It doesn't matter what you have done, Ayithethi but his mercies abided kodwa forever. ububele bakhe There is no wrong that he cannot delete. akho nto anganayisusa. Amen. Amen. All right, I'm going to hand over to Brother Stena. Ndamnikezela kuPastor Mel, But don't forget kodwa ungalibali that we've got a commitment.